Draw, done! Everybody, require to lift. Lift! Go, break! Oh, everybody, one front, so what?
Mita Noro. Ovi e si su ai tauro tu, e u pau to tono, ia ki tātou. Ua tā iwa, mita tauro, e tau mamata iwa mea mo lotu me tauro tua. Te ovi e si su ai tauro tu, e u pau to tono, ia ki tātou. Me omi e tiso o ae
noa ai ofa ai afu. Nā ke fora pe. Ke māma ai ku whakapouri e nā tala o kua e mea koto. Au whanongo ke tala noa whakatōpō hanga e he otua. Whakanofo e māma koe ni i he fora māta a tā pe o e afu. E koe o mea nā ke hanga whakotō. Taro me he kamata ngā o kei tū pe o au he au. E kai te mau ofu. E koe o tua rahi. E koe o tua tae tupu mea. Nau ia ke maa oni mea whakamana mahe ki whakamana. E koe o tua ia o e parahame ai sake mo seko. E koe o tua ia o tāra noa tohiri nā ke whai ngahi mea whakaofu. I he māma motua ea nā e whakaofu ia ki māmani nā e taramo fua e mea kotoa me ki o tua fu ia nā e tau. E parahame ai sake mo seko. E koe o tua me ia nā e kuke he uroki whao tonga. O tua mo tonga o ia veho mau tofu. E rotu ke mau whanga kui mua. Rotu ke mau whanga tamai. E au veko mau kōngani. E kai peke mau to hiki. Mau kei roto peke o tua ko ia mau tui pia mau wharara nā ke whako aro ke hipu ki māmani. O hange ko mau wesi whora mau whanongo kia. Koe o whai e nai mau e rao mo e whono pia tāpū te matapā. Bore a manake whahingo tangata. Whawhetai nā ke tōna ki pē o aro ke hipu ki māmani. E koia ku mau tui pia mau wharara ki he pekia mo e toi tū a sisu he korosi. Ko mea ia ku hange ko rawa e apostolo. Ka pau nai kai toi tū, kai aonga e mauro tū mo e mau mau. E ko mea un pehe ai ka apostolo. Ko e nau tui, ia nau wharara, ki he pekia mo e toi tū o mau tū. O whawhetai e ho mau rau mai ke tāngai. Mau whanata mai whamiri ki he pūre maa mu maa oni e awhiona. O ke ui atu ai whai whikau māroro o whamanono pare. O rawa e ne ngā ue pe leo o te kai ke mau whanongo ki he homo. Ki e ne ngā ue nei whai he kuhi. Ae o rawa atu ha ruke. E omo mātua hampo vente. Ko nau ana e setu ata whaka konferenisi e ahoko. Iwa wako, e nau ke mai ki ua whanua whotu ai si a si beta. Topo a mea e whamiri ko e ni nā nau ke pēhero. Ko e whai whikau one mumu ato he kra. Nā e ngā ui o korani. Taura, ono ranga ho sino hama. E mai ki sene heni, o ngā au e heni he kuhi. Ko ngikila ai apini, ai heni pe ai tamai wiki koe. E mui mai heni mo ofa, whai mai wha, e he ngā tō ai tau wha heni. E mau kei lau mono pepe, mau kei lau tā. Whai peha mau whanu, whai peha mau rāu. Whamoni pehe kondoko e hakotoa pe mono tūtūni. E tūtūni e nia e awhiona. E mau heni pe koe mau whakarāngi langi pe. Ai pūre maamu maa oni ai awhiona. Awongo e pe mau nōku mau nonga pe mau whea mani. Mea pe kuongo koe māwai no e tamai whakaronga tā koe. Ina e ngā ui Amerika he tauraha. I ono ranga ho sino ha mai ko siasi. Ia he mai ki heni. Ngā ui pe heni. Vai pe ke aha toi riu. Vai tō tōku pe heni. Ai lotu. Vai ngā ui. I he ui mā oni ona e ahi. Māroho. Tokoni pia māroho. Kau. Kuna, kāpa, o e tamai o i
ke kau māsio na whare, ta pehe ki he whānau pai. Asina, kau mai, orau ni apiri, kau mai, whamiri ku mau heni hono ko topi. Kua nā ngaro ka nau koroa ha monu mua tā kuaki. Kua koroa pe whakanonga ki nau tō kia mila. Te koe hārai a koe ni kua whau peke mau kō wai. Koe mau rotu, e o tua, ke to kōni mai. Koe nonga, e a moe whie māri, ke kau pe moe ako. E nai whainga tā e kau a koe o se, nā nau a whangu pēr si tū pēr, o ko pēr si tū o whakanonga ki nau. Tara mai e se misi ka e ai ha mamai, koe rotu ke lahi kai whie māri. Nā kuinga me mau rotu e whāki. Koe to iaha nonga ia, koe iaha toi whie māri, koe mau rotu peo kore kia te kōsi isu. Whao mai ho tōku pōra mai te whakanonga ki mau tōku. Ke mahino koe hara koe ni ko mau ke mau kōma. Ka mau teu ho mau lau māri e whakaakea ke pia. Ovi ho o māma ke mau māma kia, ai mea ke ngai mo mea ke tuku. E mau iro, i ai aho, e moko ke hei mai ho pule maa. Mau rotu atu o wana ngaro, ai otu tonga. Ki wawaku rahi ka mai punga whanua, ke he ki tonga rereka, ai tuku wanga koi o moari whina. Ora ngaro whamiri unau ai tawanga. Tama ko tō pe kunau iai, ke whakanonga pe pe kua whe maari e pe mea koto e a. Nā wanga atu, koe toi ngā ue e pōko ni. Si asi, kai umai, kai ngarotu moi wahi whanua, o se tēni moi whakarangirangi e pōko e ni, o e whakaenge e ka pōki pōngi, kōni e pe lau maari e mauri o le a. A pia mai a o mau o tua ka mau no whatu o whana. Katoa ai maurotu mo mau whamiri, ki e pia pini, kore mai mea ni koto pia Christ ko aro, kako mau whamiri.
No, what's around here?
Tapi fia o tua mafi. Tapi fal tapu. Toka anga ono skaina. Tapu atu kia sa spakola. E mai whanau, me makapuna hoki. Tapu atu ruawa. Mas patakini. Ahata whanua. Tapu atu ke whakunga mai umotua. Mai si whanau mo family. O tau ngatonu ai e mamahini. Tapu atu ofa. Koroha tau wheiro aki ki api. Mā whana e roto i siasi. Koroha ia e tau wafi mai. Koe api nai toko naki mā tau tau. Wa more atu. Siasi mo family. Rua ma whamore. Moa whainga maari e. E mai tātai pasteni. E mai ango whaifukau pure koeni. E ki kāinga rotu o siasi. E whakakato e whatongia e whiawhini.
E mua whainga maari e le whai hata o whami. Māronga wito. Ua meau, whaua hiwi. Hiwi tara wana mo waru. E oku
whetoni to o ngai kolosi o kārewa. Pai ai ho maukuhu. To iai ai mama. Eo. Ai hala whakakawa me he mate tainga tāke mo uitai. Ai matapā koe nai tāpu ni pēro. Tako hono lo kā koe he waka waka. Nai hoka taua. E soti alo. Tawe me ai ai tata. Māngo ngata ira taimere. Pai ai ho mau whakataua. Waka whitai e otua. Hoko ai. Oi kai ke ngata pe he whaitoka. Ka koe ai. Ai whakatua me le anga mo ia manakiri. Tā koe whaitoka e kamata ia o e whiohi tai ngata me a. E teki nau toru koe u nau pekia i e ki. Ne koe visone koe nai whaisu. Am sia ki nau toru pekia i e ki. Ea me hea lau mat. Lau mat. Ka te nau toi tu hea homo nau ngahi ngau. Ngahi ngau e koe o ko i tāni ki. One same. Ako ne kena ke mau tolu ke mau lau ke mau ngahi ngau. Whakatokanga i ho mau loto ki he po. Eo, e mau lau ho mau ngahi aho. Laua, e ngahi mea koe o koe aho. Eo, ai tātu aki tā mo i keresi. Ai ofa, ai lot. Eo, ai anga vai e whakatoa ki la loa e whakata. Ngahi, fua, o lamari e maoni. Ko mau le mau tarika katoa e a whiona kai rawa ke mau lau. Mau ngahi aho. Taipi, o a ua tuki i tātu. E whakatoa ngā e o tua ho mau roto. Kiri o he kākāka koe roto. Koe poto koe mana wahe ke a. Whakawhita. Whakawhita i tamata. Ho tamayo e ki. Ai tangata e ki whaiwhikau mālolo. Opa manono, pare tua whinau. Ane lau hono ngahi aho. Lolo tonga ene kei mo. E nāna ilo ia e aho pehe. Whakatonga. Ai lau ai poto. O ia kotoa peo kero e one mā ke whai. Whai a ki ho mālo hi kotoa. E wikai ha ngāue. O wikai ha whirio. O wikai ha poto. O wikai ha ero. I he whai toka. O ku whai ki ai ai. Ia. Nāne ngāue i hono aho. Ai. Ai ne tarika kato ai a. Te lau ene matai koloa. Tukuange a. Tukuange pia mo ino maa. Kai tarikoa. E whikawa e a whiona. Ngawi kakai maho a. Ngai taula. Nāne tari ai ai masipa. Whaka
Ali amo ame ake whakakaka. Lotu mo e mau tau tapa. Ngai ato e mua. O ngā pe ia kalaisi o aro. Ako mau whaku. Mau te mai aku i hea mani te rāua.
si e mea koe ni. Ai o si e mea mai ai prese ni. O hai au. E o si e mai ai e prese ni o seso tonga. Ai pōheta e koe rotu mā o tai o tua. Pai ai au tau whawhekita. Atoa. Ai ai hatau whatongia. Ko kina te unga mo amanagi. Peno fōni ko no pia whanau. Reo a whakau haa. Hau tau ai. E kau tatu ana atu he au tala. O mai monu malu tapu. O i kei toka e sikaina. Ka more atu. Ka tākini. Ka maa huruama. O i family. Proa ia hosia. Ai whahinga nana u wheo himo e ngalu. O whea au mei he toke lau. Kai tala i hoku uhinga mei tonga. I he ikare moi potu kotoa. I kai ko hapi fōwen. O hapi heni nake toko naki. Hapi heni nake matea. Nai tuku ai ho hela. Ai kata o ai ho kakawa. Koro ai e tamako urukara. O afe mai he roto whare. Ea ke tohu mo whanua. Ui kai koe koro ai ia. Ai siasi. He ngā aue nā ke whai. Ako ke au me fuka e whanua. Ko teu te waki e koro. Mea mai tata i pasteni. E whakapuafonga e whakamaro a konfenisi. Piha e mātua. Kau palesteni ane a whi. Tai whai ai ho tōwaka. Koe kai koe whai mei tonga. A utara e uhinga e tamaka urukarala. E wana he no waka. O ka whrawala ki tua tonga. Mamaro atu ho awhi mai. Ke whakamau i ane awhi. Seuke si whanau. Koe whakamoko puna. Kai kawa ke tala noa e uhinga. A koe korani. Koe tawa i nai whai. Toka ka mohoro to whare. Seuke te utanu whewhe a whetani. Lalanga e o tu whanua. Utala noa i ho uhinga. Ka hapo atu pe whakamaro me he paseni. Ai o mai o whai whekau pure. Ai tala e o whai kau whai whekau pure. Ai mai konfrenisi. O siasi. E ate whamaro o homa. Koe awhi mai ke whamoni ai e siasi he ahoni. O wate ke tae lata. E ku kei apiko. A o whai te riha. A o whai te riha e whamata nā te mate ai moho kakawa. O ere mea meu mau whai ke hapai. Tarai hai te mau lava. O maku pusi e fuiwi nā te whai. O mau whamaro atu e mau whai ngā mahari e. E mau whai ha whatongia. Tā mau sās pako rā mo mahi whonua ani usawere. O mau i heni ke whai e whatongia e siasi. Mau kolo a ia. E tō e whuka e whanua. E ke mea mai o epa. E loto whare o siasi. E loto whare nā ke ngā wehi. Mau o whātu ke wheitu nā ngā maa whamini. Nā ke whahu mālo o whakarangirangi. Mōni pe tāla e whanonga mei hāpai. Ani kalae koe ano pāpani. Māri e ia e kolo ai ia e whiawhi. A māro atu pe siasi. O tamo o siasi. Kolo a ko whawhai ngā māri e whiawhi. Te whai o tutuni.
si. Tau tō whakamawa e a bongbongi. O hao whatongi a. Te mau aonga i moe mai whonua. A mai paseni mo si. Te mau whango wan ofa. Ma te ofa te si gengo. Mea mai pe whaka koloa i si i taula. Te mea mai o toi omi moe whonua mo tonga. Mau koloa i. Te were mai maranga mau o wharahi atu. Tau wingai mai tau kau hima, tau hiwe hiwa pe mo whango mai ke tutu ni. Tau hapo i ni pai. Ego tau whango mai pe ke toke aroa te tau tutu ni. Tau matua vai kau koi ni pui hedi. O toki unu mai pe o tau petongi mai. Tau vai a ki patongi a mai peska maroro. E tu penge o kamata atu. E toki hoko atu ai pe ni ihi koe ni o ka momo ai. E anu koa kakato e tau taimi koe a tau patongi a. Maroro.
Amen.
Vai ma puno puno
tūtuni o Porokalama. Aku te mate o ngoi, to vai whakai tangata. Ka more atu he taimi ko ke tūtuni. Whai ngofua, e tara ngofua. Tūnga ai e whakahoha a. Me hawhai ngā maari e. Me a pe tamasias. Kai umai whahu, moi whamiri. O whaki manono. Ka tau repa he moi pō. E whakakato atu e whatungia e mātua e lotu. Ka tau toki hoko atu. Ka whakakato. Ka māma e mokoe. O ka hoko mai ai la ai aho. Ko kore whamore atu kai tuk mai ha whai ngā maari e. E whai ai whai lotu. Ai mātua whai whikau. Alo. Toru e au rima o puru pāro o whitaro roa.
kamata. E koe kamata anga ai afion. Wa mo ni pe he fora. Ko koe te ke i he ngata anga. E ko wha mo ni koe ngata anga ai afion. Koe koro ai whanonga. Ulea mai e punaku. To ai whoki. O ka tū nuku mai ai mate. Nai kai ha mau amanaki mate. E tarunga e whaianga. E tūtu unia e mate koho mau koro. Koe koro ai au whai ai mau whawhetai. He nai kai teke liaki. Ka kua wholofola mai e ngahi aho. E uia teki moutoru mauaite. Tea te whakamao po opo ki moutoru. Kia tea. Koro ai au hiki ai e whakawhetai. Maro ho ofa. Maro ho whakamao po opo. Lea mai whatsame. Koe whanau koe mea au whai a Fiona. Kai aha mea au whai laka ho mea au whai. Kai toi ai ha mea e whakatatau ki e koroa ai a Fiona. Nā ke omi ho koroa. Tau ta. E loto whare o pētani. Koe matai koroa ai siasi. Koe matai koroa urukalala. Koe matai koroa ai paisteni. Koe matai koroa se aspakola. Koe matai koroa ai kāinga loto siasi o tonga. Whawhetai ho whakakoroa. Moni ai hoko mai ngahi aho. Te mau manatu ki ho mamahi. Koe aho mau hake ati. Whawhetai o whae a Fiona. Koe ni ho sevani pi. Koe kau mamahi i lotu ue. Koe nai tala koe kau laloni. Ke ilonga ha fungani lelei. O kui ai ha kau laloni lelei. Nā nau mate moho nau kakawa. Kai mo ui e maoni oni ho huafa. Whawhetai utai maari e me he otu tonga. Aku ia otu muri. Te whakamao po opo mai ki he kontinenti ki. Malo au bito i whaiwaola. Mau mata ho whakaofo. Koe nau ia i wheilo aki o po. Koe kai omo i mawae. E ku mau whakamoni ho nau iwi. Ko whakamao po opo tuku heni. Tala ngani ko matai kolo a ho siasi. Whare ai mei matawai ki mui vai. Whalala anga i matai kolo a. E au mau whawheta i ho huawha. Malo e o whae a Fiona. Ongo mai ho nau arunga. Eki e koe koto whaofa. Whamiri nei kai iloa hamea. Nā nau tutu morala ka koe koto whaofa. Whamoni koe nofo funga makape. Koe tahi moe vai kai toi ai ha whalala anga. Kāna nau whiri ai a Fiona. O koe a e nau fuka. O ni nau maroro he nau fuka. Nau maroro atu ke maroro anga. Ai nā ke whola mai. Ilonga koe te ke maroro ia te au. Ni whamoni atu api ko tala au whamau. Whawheta i ho tala manuia. Kolo ai au whiawhia i ho siasi. Whiawhia i whawheta i ho hoa. Hera mai ho kāinga. Hera mai e kāinga lotu. Pamasia mai tata i paseni. Pamasia mai au whaiwhekau pure koe. Hai mai mātua whaiwhekau pure ho siasi. Pamasia mai e kāinga. O nau manatu ki o huawha. E nau whamoni ho matai koloa. Moni au e mau whawheta i po. O moi mawa e he koe koloa nā ke o mai. Tanu mā ki ho mau roto whare e ke mau whiawhia ai. Aho e mawa e whamao popo e ni ngā ue. Tara mai e whamoni he aho e ne tokoto a ngā. Ke unga tupe ho huawha. Maro au pito ho tāpua ki lele. Whakoloa e whai e ki o whai. Ai le whahu mo e whalangi langi. Tau pele i mo e tofua a. Matai koloa koe o whai o tua. Alo o whawhangei ngei. Kai toi ai hataha ngahi. Ke whi whakato ki lai. Koe matai koloa i o whai ai whakakoloa. Maro au pito ho tāpua ki lele i whambili. Maro marpe ulumotua. Whawhetai ho tāpua ki lele i o sas pakola. Maro ho tāpua ki e paisteni. Maro au pito ho tāpua ki e kāinga lotu e siasi. Maro ho tāpua ki e on whai.
mau habai atu fei lau e apongpongi. O whaho sewani di. Mana wa mai ho lau mari e mānioni. Whamoni ho whorofola. Koe tōna ki angai hala e ngā kuonga. Mau whamoni nā ke lawea. Koe uhi koe mau ngahi kia. Nā i kai riaki e awhiona. Ke mau tueno he mau whanonga. Mau whamāpopo mau whamoni. Ko koe pe ho mau monu ki anga. Koe whawheta i ai koroa e whiawhina. Amana ki ke mau lepa he ko. Au mau kore ho lau mari mānioni. Hifo mai e fuiwi ho keresi. Ave ake maru o e po. Whafo o e mau fōui. Ke mau laranga whataha mo e mama o e aho. Te wai e mau whakamawa e hala whanonga. He wakai mawa e hataha mo ho o wha. Whaseani mai re rei whakarangi. A ere mai o whai ake ho mau tataki. Mana tua e kāinga o wha. Mo mau tolu mau kau whataha. I launga sea sola mo hapu rangi. Mau whamore more ku mau hapa i he ao e mafi mafi. Whai mei langi ho mau tataki. Whai ho mau whakakakato. Whai mai aha mau tapuaki mo mau whamoni ia. Mau kore ngai mea nia sisu klais koe alo kako mau whamoi. Kamata mai o kui he o e tāpua. Tau ngai tamai tau ngai whakakui. Kau tau kua. Aga wha maro lahi ki o mo siasi. Maro mua whalangi rangi.
Amerikai. Kalau ku hu mai ki heti ane fiafi. Kue si mate e kau hiwa handu hiwa i mu tengi hia. A mau hanga tengi hia e mau tamai. O ki tāna ki mau dolo mau roi matai. U mau ogo e mau dolo mau nonga. O mai mau dolo mau nonga mau dolo roto he wani. Ngā rua te mau dolo mau ke i mamai. O mau whamalo lahi atu. Ai whape au maari e lahi au pito e pōku tau iai. Te hono ai ia. Pe o mai beo tamai ki heni. O whaka e fiefi pe i horoto whare tādoa. Ai tūtūn pe pituna. Nā ua manaki pe au e ko pe hawhi hoa hoa ta hawas pe ungai. Kai maari e. I hanga whātā mai ki ati au. Ako whakamalo lahi o hanga whangata tau mianga tau tuku. So, whamalo lahi atu kātoa. O taimi lahi ho ai whawheao e tangata e kini. Ako mau pia lahi. Ako hoko e vai kau waka di mau dolo ai whanonga kumbo pai. Ko mau mamahi kua lelu. Tunga be, i o mo ha, mo e rot lelei ai e kini. Ko e hiwa maari o tau whanonga waha. A doa mai ahu tō whanongi au piha laki. Ko whanga hero tū. Mota o ta hiasi. Ko ra a o rau maari e. Ko ia whai ki aia e mau whana. Lewa e malang. Ko e pahuate ki mea koe ni. Hini pe koe ni. Ko ku teu he e whanau whai a. A maki i whamokuna. Pai te pire he ke haue ki. Ke rataki o mea mai ki ai. Ko e whahu. E mau mua koe ki ai. Ki e te pire. E ue mea tokoni. Teu ve e whanau ke siasi. O te aru taha ki tua koe hunga tonu ki kō. Koi ai. Koe tau tutung lewa ki auhu. Tutung ki a mongkongi koe ono. Pami, koe 6 ono. Pai kau pai rotu i he ono. Kau pai koe hafe ono. Koe hafe pitu. Koe ono to pai rotu. I koe ama tau toki. Hoko atuai. Koe waho tai me tau hoko atuai. Koe o pepe ako mana tui. Ia mea te kuma e ngaro te tuki po manato da mungkong. Ko ia me malo. Patongia koe ni koe patongia te whai he siasi. Mea fuoloa e tamang sias patorao. Me mahu inga ia mātu. Na ngā siasi ke tarau. Mea mai pase ni. Ako hai tene kua maa popo tau president ki mua. Koe po e tau lau kolo. O e tau whawheta. Ia tau mamahi me. Ana u mawhewheka. No fua mai e whai ngata. Tonu e rea e whunga whonua ai te rea hiwa. Ai whunga ka whamaru kate. O hai tene hanga whamau opo taka o aku auhi. O whiawhia au. Ai ke ongo sia si. Taramo e siasi le ahoni. Si mātu aku kere ake ngahi o nua mori. O whamore atu nā tono no. E ngata anga pēnia ka inga e tu. Me amai paste ni o hai e kei no foi a. E o moe mau whai ngata ia mau masima. Mau kuroa ia ke whai hawhatongi. Api mo whaiteri ha ko tau api. A tau ngāu e ke tau o mai o maru ai.
mai ke siasi ke mana tu ia i motor. Ko wha more atu. Malo au pito ho otari le rei ke whakakato ha whatongi e siasi. Ma malo atu ke kai ngā mosia ko toa pe ku mea mai. Pe whatongi a e te tau retu. Nai mea pe tama kua o wha. Ino tau whare. Tau whata mai a pompong. Ke whakakato whatongi a e pasteni. O ia ko whamaro atu, maro au pito. A whakato e piawhin. E siasi, o taratu pe he tau tūtūni nai whakahoko mai, koe ka tūtūni pe nai o mai. Ka ko whamormore atu, ko pe he au, koe whakau ko ni tūtūni. Ko ia nai hao whai mai tūtūni ko ni. Ka ke whamormore suka kāki. Ka koe tamai, ak matatau pe maua, ka ko pe au, ko ia tūtūni. Ko ia ko whamormore atu malo a wito.
tau kau. Mau whamoni kei toka heni ai skai nai au whae awhio. Maro ku kei whatakau. Anā ke tau matala e whewhe tangata. Moni ia ku mau koroa ia ko kei whasi anima. Au mau vai whae tangata. Ko whai kona e ngawha whatongia. Nai whai aki o mau kamata. Aku mau awhe mai he maru ia o e pō. Ko e ni wheto oi. Ai kai ngā o e mamahi. Nea o ngoi whaingata aho nau whare. Nea o ngoi pō uri e. Ka uifo be ko e uhi koko. Mari e ia e whakatau lama. Ko e te tua e amanaki le lei hokua wha. Tua mafi a whio mai ki he nau kofa. Ka hanga o mau ni maa ke whakaanga ha inasi. Waka mai hai ni moha malo i whakalangi. Whakamalo i ho mau sino. Ko ngai whatongi au ke tutu ni maa mau tolu. Ka more ka ilo a saas pakola. Mai whahu. E moi kāinga lotu. Au mai kāinga koto au mau kau whatahani. Ka more manat. Ai iwi oi hongo sia. Kariwaki. Ai ke hoko koe koto monu ia. Ke manatu e awhiona. Koe kau poko e koe mata koloa. Ke tāmua ke mo iho nau sino. Ke mo ilele i o fua e kawenga o e mo ui. Whakamama ho nau atamai. Ke nau ilope hala ke nau fouai. Whamoni ko nau lau maari e. Ko hewan ko mau api i. E ki whakamore. Paki mai e maa a ka wongsia. Whawhanga aki nā tolu nā nau tewe o wha. Peka aha merenga pa mau lawe ai ki mau tolu. Ke mau lohi hona u kakawa. A more ka whainu whataha ki mau tolu he pai o la. Ke mau whepuno o tāri whaki ai a whiona koe monu ia. Ia sisu kleins koe aro. Kāngo mau whamo ui. Amen. More peka o Wha te mo i tutu ni koe ni nā whai pia o se me apea ke wha o koe me apa ke alu. Kore atu pe ke ngai ngau ata kongkongi manatu i kei toi o tau whatongia. Aho ko mai pe me i tau mua. Aku ke ata ma ke kata ke mea mai ki tau whakakato whatongia kongkongi. E mahu inga e lava e whatongia ko mo mea mai. Manatui, kuku hene i pasteni, koi kai ngau fio i aku tau tolu. Koko o sia peo mea mai, kore atu ke ngau hiwa, koko e pata, pau whainga maari e ke tukuanga ngā we hau koe ka tuki hanga atu o wahe, kongi kui o nise ma. Koi ako whamanatu atu pe koe tau whailotu, ka matai lotu he ono koe maranga whai ki he hongo furu. A whaamu ke tau i heni. Kue ai pe whainga maari e, te whamiri e pasi e awe ai ni ki alu. E o whakakate whatongi a. O whamaro atu, maro apito o mousiva e koni. E te lava e rei tau whatongi a ka bongbongi. Ke ako whamaro atu ai. O ka taka. Ka lava pe ho ilo. O maho mea toko ni. Kare ngata ke toto mo bebe harmoi ko mo wapi. O te to mai ni e ko o ta mai ki mo he ka ta ke ko mabo. Ko ia ko ko mo atu. O te ai te fulo mo ana fa pa a mai ka vai ta mapi. E maro opito. Maro e fai fatongia kon. Maro. Ahoku le o
Take the stage.
Me tolu faves valo mo kamata ki he eki o ilo o kusai manu ia ka kotoa o kufanga ki ai
au pito ka kore fa more more a ke lava fa ki irea te pire ko ni ka ko do pe ke sai ha ki irea fra malo a ke hiva e ki o sia sini malo mu a fa ki vi ai o tua ka mo tolo mo re o fra fofa ngai hiva marie na mo hiva he pouco e ni ono a fia se mau me a fra iki ka malo la hia ka bika te mo tolo fa tawa ka peke hanga e ki o foka ka te mo tolo haivi wa malo ke hoko hoko atako mo fua patoria e api ka malo la hia ka pito ke ka fai te kau malo se o mo kei no fo i mai o mau ki apsi atu an mau ofa la hia ka pito ka te mo tolo ke ka hare hare ia ke fai at ma mo tolo ke kosa malo pe mo honga ia ko rea tonga ko taurea pehe ko koroa atonga ko whakamalo whakamalo lahi at apito ki singahi ko whonga o whamiri ko to ape o tau kau whakataha e pōni te awa pena angalo ya ki mōtoro o teike osi e tau whakaeki e to kosi a pōpōng ko hina mo sinyo atu pepa ka ke mōtoro e lava mai a uhu tau hiva mōtoro kāta ki mai pe a uhu tau tātu kuai pe he a uhu pia tau pārai honga au pito kia te mātou pāmiri masita mo ta inoa se o mou tū ta whaaki I he lotu I he hiva marie I he fu api whakafofa koeni whare lotu masani ke tokoto ai e tangata eiki whamaro lahi atau si ono tari ki mātoru katoa ki kirikari malo he mea kotoa ke kia ha mea te mau palawa ke o atu ake mau whakamaro ka koe mau ki lotu vai vai pe te teo ke tau hanga ke sāpate o pare mā ke sāpate koe ni tau kore pe ke eiki koe na e te teo ke tutuk he korosi he ui ke kahau ke hifo mai hane mesu hane tāpuaki ke kau whai whekau mo kai ka lotu mo kau hiva e potsi atu koe kau hiva eiki potsi atu koe koe whine motu au kohola ki haa mea lava ke I aho o ki uka mea pe whatawhata mawhana ko siaseni na lotu ak whangakui ko siaseni o ukalala ya na lotu ai e ki whangakui mo e kukui he siastonga hau eiki ko siaseni ko
Yes, he lives in me. Whoa, whoa, whoa. You have opened my eyes to see. You have opened my eyes to see. I have everything I need. Oh, greater is he that lives in me than he that is in the world. 'Cause he lives in me. He lives in me. Oh, he lives in me. The Holy Spirit lives in me. Hey. You have opened my eyes to see that I have everything I need. Oh, sing, greater is he that lives in me than he that is in the world. Sing it with me. He lives in me. Yes, he lives. The Lord of Lords lives in me. Oh, the monarch of the universe. Listen, 1,000 years is not enough for me to say how much I appreciate your presence in my life. 1,000 years is not enough for me to say how much I appreciate your presence in my life. Sing it with me. 1,000 years is not enough for me to say. Oh no, how much I appreciate you, your Lord. presence in my life. Oh, and your power, yes, Lord. 1,000 years is not enough for me to Not say. enough for me to How say. much I appreciate Oh Lord. your presence in my life. All right, join in and sing with us. 1,000 years is not enough for me to say. Oh, not enough how for much me. I appreciate I appreciate you, your Lord.